sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga intay drama ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Kastamatan kadag iti padak anaayat adumdumngeg kadag iti drama. Kidawak ngay ligad na kumalatan iti nagan a Freddy. Tubuak ti Solano Nueva Vizcaya. Ngam addaak ita dito'y Manila, gaputa dito'y ti ayan ti trabaho. Naawisakmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Manang Dalen, umay kamanganen. Nakaluto akon. Umuna kalatan amangan kabagis. Sa anak pa'y amabisin. Sige, mangan kanto lang arudan no mabisin ka manang. Agawid akpay, tama pan kumut pa ka ng dagiti dingwin ko. Ay katwan awan rumba nga pagdanagam kanya. Takabaelak pa'y mat nga uray agmay may saak dito'y balay. Uwan manang, amok akaba ilam. Agam sa balilat tamit, ano umay kalata sarsarungkaran. Nang runakit agmay may sakakit nga rudan dito'y balayaw. No jak baka sublintol malang, enton pigatak tumanin nga umay. Wen, Atoy, imbaglaan nga inayon mo iti pagplitim nga agawid, kabagis. Ay na, saanin manang. At dapay mo't kwartak dito'y. Idulin mo kit di dayta. Isupay nga igatang mo kadagiti masapsapol mo. Alakatin, awata mun, kabagis. Talaga nga inlasin ko daytoy aparakan ka. Adda ka manen di taabay ti tawa manang. Kasla ka na yun nga adda paspasungadam. Saan nga taaya nga agawid da Freddy ita? Di da nga tao may sarungkaran ti tanom day di amada. Ay, dayta ti jak amo manang. Apay, di da ka inawagan aya. Saan nga rod kabagis? Kinapod nuna, kanayon ko nga ururayon ti awag da. Ang awan mo't, nalipatan daksamot dagiti anak ko. Ha, saan mat siguro manang? Ang mga no adalang pakakumikuman day di syudad. Ay, kailiw kong dagiti anak ko kabagis. Kastamot dagiti apo ko. Nabayagan day dinaudi ang nagawidan da. Kasano, kat agpadamot nga minen, ang naipromote da Freddy kini Joan iti trabaho da. Iso asaanen akas ide amasansan ti panagawid da. Ay, uwan nga rod Manang, kahit mo ka day tawagak ida, iti kasta, mamuanta no agawid da no saan. Tanay, narigat agururay iti awan. Bayamon kabagis. Agawid dan tulata, inton makalagip da. Hello, asino daytoy? Hello, Nanang. Ni Freddy daytoy. Ay na, imbag man ta nakaawag ka anak ko. Wen, kumusta kayon? Kaasi ti apo anak ko. Nasalun atak pa'y laeng met nga aging ita. Da kayo nga ay, kumusta kay meten? Kumusta dagiti apo ko? Okay kami lang, Nanang. Awin gayam, naipawit kunti kwartayo. Inyawag kumiton kina Uncle Juanito. Tay sunan ton ti mapan mangala para kada kayo.
Apay, di kay kadimanan ag-awid, Freddy, anak ko. Saan na lang? Adong amin ti matrabaho diti opisina ita. Saan aya nga holiday ita, anak ko? Apay, adasarak mo. Holiday na nang, ang naska na sumrekak ta sayang mo eh. Double pay kami ngamin, no kastoy holiday. Ay, kasta aya. Wala nang. Iso, sige ha, putdegon ti saritaan ta. Adupay ngamin tinaskan ngilipas ko. Umawag ak tumanay. Sige, anak ko. Agan-anad kayo kumaditawan. Bye. Nene, apayan manang dalain. Agsangit ka matay. Maladingitan lang amin amang pampanunot kadagiti anak ko, kabagis. Ha? Idi si bibiyag pay day di amada. Kanayon da nga agawid tapno may agbakasyon. Itamutan, didagpay malagip nga umay sarungkaran. Mas daawak nga ron kadagiti anak mo manang. Imbes a kanayunan da kumati agawid. Gaputa agmay saka ka nga rodan. Saan man? Tamanipod pimusay day di bayaw ang hilito. Saan da mo tinalagaw awid? Banag apakaliday aklauday, kabagis. Ay, po. Iliwag ti kanayon a panagawid da idi. Diyak may ladawan ti ragsak ko tong galagawid da. Nangrunan o kasyay nga agsasango kami amangan. Mana? Ang mawatak matkit di ida. Talaga siguro nga ado ti pakakumikumanda. Iso adi da maisa parte ang awid. Hello, Joan anak ko. Si kakadida itoy. Wala nang. Talagang sakit din nga inurura yu ti awag ko Ay kat siyempre mo ta anak ko. Kailiw kayo ngamin una yun. Nang runa unay dagiti apukok. Kaano kayo ngay nga agawid? Ay, kwa nanang. Pasensya kayo na. Ngamsaan kami pa'y makaawid ita. Ang bayan nyo. Takasaritak to ni Manong Freddy. May papaniti day tabanag. Sige anak ko. Urayok nga ron ti panagawid jo. Wala nang. Ang ngamsaan pa'y nga ita Amuyumot nga awan hali-hali day no ospital ti pagtrab-trabahwam. Nasayat man kansaan ti panawan. Naskan asumrag kami. Gaputa adu ti agururay a pasyente. Wan matkit di Ay, wan gayam. Naala ka din yung Uncle Juanito ti impawit kong allowance yo. Wan anak ko. Nagpalingki pa yun Nasayat mat nga rod no kasta nanang. Sige baliwak tumanan ti umawag. Agsubli ako ni ti trabaho. Sige anak ko. Kat agan-anad kayo kumaakan ayon dit Wan nanang. Awan rumbang nga pagdanagan nyo kada kami. O sige, bye. Bye anak. Ita mampay ngawan ni Auntie Dalin iti abay ti tawa ti balay na. Kanutong ka lumabasak dito'y paraangan da kaadda dita nakatugaw. Pukkawak man. Auntie Dalin! Auntie! Yahoo! Auntie Dalin! Isumat ako'y uyag. Ay, lumabasak pa'y man, Auntie! Dumagasak to inton malam. Di masumungbat. Amang ano di na mangag, di pa nang pukpukaw ko kankwana. Sana bali? Labasak latan. Dumagasak to inton malam. Apay no kuyugan kalangan, amapan agpachikap manang dalain. Nabayagan datang uyag mo. Saanan ka bakis? Agimbagak tumulaang ko na mo. Nasaysayat mo't laeng, numapan ka agpa-doktor. Itigasta, irisitahan na kay tuumno nga agas. Sana puro inangar abul bulong tingkain inuman. Ay na,
Iso dagito yun ti agas ko manipod pa'y idi kabagis. Dagito iti kaalaak nga agas. Amangan no karkaro nga agkapsutak. No agtumarak ka dagiti tabletas nga irisit at doktor. Awan mo't kid diti dakas na, no agaramat ka kadag iti herbal nga agas manang. Ang no sakla nga maysa, nasaysaya at mo't lang numapan kay ti doktor. Iti kasta, maamuan, no apay nga aging gaita, kit saan mo't lang nga agim imbag ti uyek mo. Gagangay siguro ti bumaketen kabagis. Adun ti marikrik na asag ubanit. No di mo kaya tagpa-hospital, awagak nga rod dagiti anak mo. Ta ipakaamok ti sasaada manang. Ay saan? Dahit ti saan mong aramidan. Pang-asim kumalaang Juanito. Anya, ang manang, naskan ama-amuan damot ti kasasaad mo. Saanen? Diyak kayat ama disturbuda. Amumet nga ado ti pakakumikumanda ijay syudad. Diyak kayat amay nayon kadag iti parikot da. Hello, Freddy anak ko. Sika ka di da itoy. Wala nang, impawit mong ti kwartam. Urayan nyo, gatangan nyo amin na kay kayatyo. Inawagak mo ni Insan Carol. Tao may na kayo ilutuan kina Uncle Juanito di tabalay. Kasta ka di. Wen, mala. Baliwak tumanan ti umawag nanang. At daak nga minin dito opisina. Agtrabaho akpay. Sige nga rudan ako. Katagyaman na kitimpaw it mo, ah. Awan na yaman na nanang. O sige, bye. Bye, anak ko. Ay, nagadungag pa iso ti kwarta. Ngumjak mat makaden na dagiti anak ko. Ne, at damanin umawawang. Ay, sumbatak. Hello! Hello, nanang. Ni Joanne daytoy. Impawit kun ti kwartayo. Ha? Makan kayo iti nasustansya amakmakan, nanang. Imbilin kumatan ka ni Manang Carol agumatang iti prutas. Isuti ka na niyo. Iti kasta saan kayong agsakit. Uwan, anak ko. Ala, sige nga rudan. Umawag ak tumanan. Adupay nga mintinaskan nga ramidag. Bye. Sige, anak ko. Bye. Ay, una yan. Diyak kasampulan ti kwarta, anak ko. Da kayo ti masapul ko. Ay na, da kami ka ni Uncle Juanito ti madandanagan kan ka ante. Apay no ipandakalaangan iti ospital. Hawan rum nga pagdanagan nyo kanya kanakan. Kas na ko na kon, gagangay na ti kastoy asakit no bumaketen ti tao. Wan angam nagdakkelan ti kimutungan niyo ante. Bakit akon kaanakan? Mariknak ti iniinot apan agkapsot ko. Kat, kasano nga rod? Awagak ka din na Freddy ka ni Joanne, tay bagak ti kasasaad mo. Saan? Bayam nga isuda mismo ti makalagip nga agawid. Bayam nga isuda mismo ti makalagip amang kumusta kanyak. Pangaasim tadi mo ibagbaga ti maipapan kanyak, Carol. Ang ante. Pangaasim tadi inaksuksukiran kaanakan. Tung paalam ko ti ibagbagakan ka. Ante. Diyak kaya't amadisturbuda. Iso abay am nga isuda ta agdisnudo nga agawid. Diyak kaya't nga agawid da. Nga puta masakita. Anya nga tanong agawid tayo mati di probinsya. Sorpresaan daw ni nanang. Isurot mo ti si Bobo kala pamilyam takasaak mo. Ha? Kaano ko mamanong Freddy? Ita ko man, wano inton bigat. Agnag tayo ijay ti makalawas. Intay mamot iliwan ni nana. Anya nga tano, da kayo pa'y lang ti agawid, manong. Adupay nga mintinaskan nga ilepas ko. Jo, anading ko. Nabayagan tayo di naudi ang nagawidan tayo. Agpakada ka pa'y lang iti trabaho. Ibagam nga agbakasyon kay ti makalawas. Takas tamot ti aramidag.
Manong, Di ka katinagkad ka dating ko. Iti kinabayag mo niti trabaho, sigurado apalubusan na katibos mo. Kan may sa, nabayag nga awan bakasyon mo. sige, padasag tiyag pa kada Manong. Saan mo lang nga padasan aading ko, no di kat aramidam. Sige man laangan. Okay, good. Sigurado nga minapadpadaanan ni nanang ti panagawid tayo. Maragsakan lakit di dayjay. Ito man pa'y ngawan ni nanang asumabat. Kat no tunggal adamangag na alugan ngag sardeng iti batog ti balay, kat daras nan atumanaw iti tawas anto sumabat. Hun nga ron. Kita nakasaramat ti tawa. Amangan no adalaeng di taunag ni nanang, Manong. Mala, bumaba kayo no Beng ha. Inkag manokin ni Lola yo. Mala, kumuna kayo ni Joe nagjoan. Iurnos ko lang nga ipark tilugan. Sige, Manong. Nanang, sa dino ti ayan mo? Nanang, adda kamin. Nanang. Ni, awan mo't ni nanang iti kusina. Awan iti salas. Awan mo't iti malikod ng tibalay. Napanan na ngay nga ta. Nanang! Yahoo! Ni nanang dayjay adagayam iti silad na. Nanang! Ay na, Diyohanan ako. Ayag yamanag, tasimbarong karka. Kumusta kayo, Nanang? Nanang, kumusta kayo? Ready anak ko. Si kakadinda ita ay nalimbok magka. Ha? Saan mo, nanang? Nabayag lang amin at di tayo nagkikita. Iso ako na ayo, alimok mo igak. Ado ti inyawid miya para kada kayo, Nanang. Mabit lang talag. Ay mabit lang anak ko. Ha? Apay, Nanang? Umay kayo man, naarakupan kayo. Kailiw kayo una yun anak ko. Kailiw da ka mo tunay, nanang. Uray da kami, Nanang. Kailiw da kamat. Iso nga ro da nagawid kami. Banag, apakaragsak ako na anak ko. Kunaklakit din no nalipatan na kun. Mabalinaya mo ta malipatan mi. Ting ingungutin mi unay nga inami. Santa pulos, nanang. Ay, Joan, anak ko. Alaam man ti karton nga ada iti cabinet ko. Kitaam iti may katlo a drawer. Ha? Alaam mo na anak ko. Kartingam. Sige, Nanang. Mabit lang nga rod. Maragsakan ak unay ang makakita. Kan mga rakop kada kayo anak ko. Maragsakan ak ang makaamuan na saya atin ti kasasaad yu iti biyag. Kat maragsakan ak ang makakita. Anaragsak kayo. Uman ayon abalon ko apumanaw. Nanang. Anya ka din dayta nga ibagbagayo, Nanang. Lukatam dayta karton. Kat kita tinaglaon na. Ni, pasbuk mo't daytoy, Nanang. Unyag paiso. Sino nga'y takin ko kadagita, nanang? Inurnong ko amin ngayon paw ityo. Nainagan kada kayo adwa dayta. Anya? Anda nga paiso amin dito'y dagitigatad ngayon paw-it ko. Nan, kita agman. Awan surok, awan kurang. Iso amin dagita, dagiti impaw ityo kanyak anak ko. Unyag paiso. No bilang tadya ko nagbayag. Agsinakit kayo kumadwa. Tauray adda akon iti sabali abiyag. Bantayan ka ito lata. Nanang. Di yo kumabaybayan ti magbagiyo. Kanayon yo kumaalaglagipan. Ngay ayatan. Kan ipatpatag kayo unay, anak ko.
Nanang, ipanda kayo langin ni ospital. Iti kasta, agasan da kayo dagiti doktor. Saan anak ko? Panagkunak kat sa anak matlaangan nga agbayag dito abiyag. Sayang lang ti kwarta. Kan maysa, bakit akon? Amangan no saan matlaangan akabalan ti bagik dagiti agas kan injeksyon. Bayan nyo ti kwarta, nanang. Tinapatag kat ti salon at yo. Tinapatag, maagasan kayo. Itikas na, agdadan na tayo pa iti mabayag. Nanang, pagkawanan da kami. Noawan kami iti dinam, iti panawan na kasapulan da kami. Sorry, Nanang. Nanang, O may lakit din na. Nagito'y anak ko. O may kayo man kini. Tara ko pon kayo. Maawatan kayo umat, anak ko. Amok mat nga ato ti pakakumikuman nyo iti trabaho yo. Iso nga okay lang kanya. Tinapatag at nakaawid kayo matlangan. Nagkikita, kan nagsasarita tayo pa'y. Sakbay nga isublik ti bulod ko abihang. Nanang, agreeing kayon. Intimplan kayo iti gatas yun, nanang. Apay nga eh. Kasla saan matan nga umang angas ni nanang. Nanang! Manong Freddy! Umay ka man, Manong! Ni nanang! Kasla saan matan nga umang angas. Manong Freddy! Awarin ni Nanang ading ko. Awarin. Awan nga ron, Manong Freddy. Inuray na lang ti panagawid ta. Inuray na lang ang magkita kan marakop na ta. Lumamaril lang ko mga isubli ti panawan. Tapno makarin natapay ti mabayag ni Nanang. Lumamaril lang kumaring ko. Manong! Nanang, sabi ko tamapakawanda kami kadagiti adwa nagkurkurangan mi. Pasensya kayo. No nagbalin kami ama naging bobokon. Tibagi mi lang ti pinampanunot mi. Di na ka man lang pulos. Ilikan iti importansya. Sorry, Nanang. Sorry. Talaga. Agbabawi kami man nga agkabsat ngem naladawan ti amin. Kadagiti padami nga anak, ipariknakan ipakita tayo kumati pammateg tayo kadagiti naganak tayo, kabayatan asi bibiyag dapay. Di tay urayan a mauyos ti biyagda sa tayo makaameris. Ngamin, uray kasanupay kapigsa ti panagikis tayo nga agbabawi kan agluwa, awanen mabalin tayo no insublinan ti bulod na abiyag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Agyaman ak unay itiing ka panangibinglay iti pakasaritaan ti biyag mo. Daytoy ket maysa a palagip kada tayo nga anak arumbang nalaeng nga ipateg kan ayaten tayo dagiti naganak tayo. Saan laeng a kwarta ti masapul da, no di ket ti presensya tayo nga anak da. Kumustaan kan sarungkaran tayo ida. Ipakita tayo ti panagayat kan pamateg tayo. Tano awan da, awan tayo met ditoy abiyag. Alakas tan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat,
Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.